Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Марша да шо, мехкахой, эфире «Пайхамара, Ӏалайхиму ссалату вассалам, вахара никъ» яхаш йола программа. Тахан вай программе дӀахо дӀахьоргья Оденаькъан Ӏабдул-Мажидаца. ДӀайигӀача программе вай Сайд-Задарх ахьбашаш Йемен мехка тӀабехка, цига Юсуф Зу Нувасагара цо дов хьадоаккхаш моттиг. ХӀанз дӀахо уж ахьбашаш цу Йемене тӀабахкар, цар цига уж доагӀа дӀаоттар, из хьоахаде вай. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أشرف المرسلين سيدنا محمد ذي الخلق العظيم، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين، والتابعين على نهجهم إلى يوم الدين. Вай аьлар-кх, дӀаяхача передаче кхоаллаш, ахьбашаш тӀа а баьхка, Йемен мехкара доал кара лаьцад аьнна аьлар. ТӀаккха тхьовра шаккхе сатӀайхье, гӀа деш хаш тайпара, 70 шера гарга царга, цар кара хиннаб из Йемен мохк. ЧӀоагӀа низ баьб цар Ӏарбашта. ТӀаккха укх Хьиджаз мехка бахаш бола Ӏарбий бий, тӀаккха Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дай. Царна чӀоагӀа дагадоаллаш хиннад из Йемен мохк, из Ӏарбий мохк цу ахьбаший кара баха а, цу ахьбашаша Ӏарбашта беш болаш бола низ, царна духьал дӀа хӀама доацаш, чӀоагӀа дагадоаллаш хиннад царна. ТӀаккха Арият ма хиннавий, цу эскара хьалха ваьлча Наджашис хьавайтар. ТӀаккха цу Арията духьал ваьннав, цун эскара юкъе хиннав Абрахатул Ашрам яхаш, цхьа юхьа тӀа цхьа муъ болаш саг ма вий цо Абрахатул Ашрам аьнна. Цхьа муъ саг хиннав. Цо тийшабелха, хӀа, цун духьал ваьнна, из Арият тийшабелха вийнав цо. Из тийшабелха вийна, геттара чӀоагӀа Наджашига хьаста а луш, велха а велхаш, каьхат а дахьийта, из Наджаши шийна раьза а ваь, цу Йемен мехкара доал дийха а дийха, цу Наджашига доал эттав цо Йемен мехка. ТӀаккха цу Йемен мехка доал деш из волча замангахьа хезад цу Абрахата Ӏарбаша хӀара шера хьажол деш, Ӏарбий тӀаухаш, шоай мел йолаш йола таро цар шийна гарга Ӏоехкаш, Макка чу цхьа сий долаш дола цӀа да. ТӀаккха из санна цхьа йоккха кинс Йемене е аьнна лаьрхӀад цо. Из санна йоккха кинс йича, берригаш Ӏарбий укхаза хьатӀахьовзабергбар-кх аз. ТӀаккха Даьла духьа даь дац цо, из таро дагайоалаш дац цо. Из таро, аха, Йемен мехка из таро хьачухьожа е. Къуллайс яхаш цӀи хеза, чӀоагӀа йоккха, дукха таро дӀа а эхта, чӀоагӀа хоза кинс яьй цо. ТӀаккха из дӀахезад Къурайш тайпан, Кинана тӀехьенах волча цхьан сага. Цо ваха а ваха бийсанна сага гургвоацача метташка цӀено а яь чуча, ше яь йолаш йола цӀено, эггара цар сий долча метташка, эггара хозагӀча метташка, из еррига цӀено дӀа-хьа хьакха, из кинс ийрча а яьккха, цун хьурмат а тоадаь, цига араваьнна дӀавахав из. ТӀаккха Абрахата из дӀахезад, Абрахата дӀахезачул тӀехьагӀа Абрахат чӀоагӀа корзагӀваьннав, чӀоагӀа корзагӀваьнна цига дув биаб цо. Цу Ӏарбий из КаӀбат юхаергма аз аьнна дув биаб цо. ТӀаккха дув биачул тӀехьагӀа доккха эскар, 70 эзар тӀемхо. Вацан, 60 эзар тӀемхо, 60-тысячный арми йолаш, КаӀбат юхае аьнна Йеменера Ӏоараваьннав из. ТӀаккха эскар доккха хиларал совгӀа пилаш хиннад цу эскара юкъе. ТӀаккха пилий эскар чӀоагӀа хала ма дий, Махьмуд яхаш цӀи йолаш, чӀоагӀа хьаькъале долаш пил хиннад, цу пилашта юкъе хьалха даьнна долаш да пил. Адамий мотт кхета а беш, кара Ӏомадаь долаш да пил хиннад, чӀоагӀа хьаькъале пил хиннад из. ТӀаккха шийна наькъа духьал мел ваьнна волаш вола саг хьакхе дӀа а воаккхаш, из Абрахатул Ашрама гарга кхаьчав из. Маккан гарга кхаьчав из, КаӀбат юхае аьнна ловш. Е хьараман ахӀлой, Къурайш тайпа, Ӏабдул-МутӀалиб волча вӀашагӀкхийтта Дарун Надва яхаш дагабоалаш моттиг хиннай-кх, тхьовра Къусай ибн Килаба дийгӀа долаш дола ков дар-кх из, шуш вӀашагӀкхийтта фу деш бакъахьа да вай аьнна аьлча, Даьллахьа, вайна царна духьал отта аьнна, вай вӀаштӀехьдаргдац. Вай фу де деза аьнна аьлча, дӀа аренашка, лоамашка хьалтӀадовргда вай, вай кхалнах, вай бераш ийца. Веза хинна волча АллахӀо ший цӀа, ший КаӀбат Дала мукъалахь лораяергья. Веза хинна волча Дала хьалха дӀа-хьа заманашка укхунна зе де аьнна тӀавена цхьа саг маьрша воагӀаш дӀавахийтавац Веза хинна волча Дала аьнна, цу Ӏабдул-МутӀалиба амар а даь, уж нах берригаш лоамашка, аренашка дӀа-хьа баьхаб. Ше Ӏабдул-МутӀалиб тӀа а ваха, КаӀбата гу а боахаш, са а волча АллахӀага, Веза хинна вола Даьла, хьай сийдола цӀа лораделахь яхаш, Даьлага хьесталуш, белха а белхаш, дуӀа деш лелар из. ТӀаккха цо фу дир аьнна аьлча, цо Абрахатаца вӀашагӀкхета а, цунца къамаьл де а, цун эскарах фу доал а, цох фу доал а, из фу саг ва а, кӀезига зем баккха аьнна, разведка е аьнна лаьрхӀар цо. ТӀаккха бахьан нийсденнад Ӏабдул-МутӀалиба. Цо Абрахата фу деш хиннад аьнна аьлча, дӀа ше ӀовоагӀача наькъа тӀа шийна мел нийсденна долаш дола хьайбаш, хьалувцаш кара а дерзадеш, иштта дӀавоагӀаш хиннав. Укх Ӏабдул-МутӀалиба 200 инкал хиннай. Маккан аренашкахьа яьржаш. Уж ший инкалаш цо дӀалаьцай аьнна хезачул тӀехьагӀа Ӏабдул-МутӀалиба бахьан ма дий цунна нийслуш. Уж инкалаш дагайоахкаш, из царна сагота волаш водаш вац. ХӀаьта бахьан да цунна, цунца къамаьл дувца аьнна, бахьан нийсденнад цунна, Ӏабдул-МутӀалиб Абрахьатаца къамаьл дувца аьнна вахав. ТӀаккха Абрахьато ший къаид хиларах тарлу, ший командир хиларах тарлу, тӀаккха ший юхае аьнна лаьрхӀача моттиге доал деш малув, цига кертера вар малув, цига бахаш бола нах хьанна яхар деш ба, фуд малд а, дӀа-хьа хаьттад хиннад цо. ТӀаккха Ӏабдул-МутӀалиб чӀоагӀа вийцав Абрахьатага. ЧӀоагӀа лоархӀаме а волаш, тхьамада ва цар, цо аьннар ду цар. Яхаш чӀоагӀа из Ӏабдул-МутӀалиб вувцаш хеза, цхьа геттара чӀоагӀа цунца лоархӀам эттаб цун дег чу. ТӀаккха Абрахьатага аьннад-кх иштта: Ӏабдул-МутӀалиб венав, хьоца къамаьл дувца аьнна ловш венав из, аьнна аьлча, укхо Абрахьата хийтад-кх, дийхар де аьнна, ший волча вийнача санна, дӀа Хьарам ма йохае, КаӀбат ма йохае аьнна, юхаверза аьнна, иштта къахетам бехаш, хьаставала велха аьнна, ший волча вийнача санна хеташ, хьачувайта аьнна, аьннад цо. ТӀаккха Ӏабдул-МутӀалиб дӀачуваьнначул тӀехьагӀа сов чӀоагӀа цу Ӏабдул-МутӀалибаца ший болча лоархӀама, дег чу цунца этта болча лоархӀама, ший кара хӀама а доацаш хьагӀаттар цунна из, йоах. Ший кара хӀама доацаш хьагӀатта, тӀаккха вийха хьайзар из, тӀаккха дӀа-хьа хьажа, шийна гӀо деш болаш бола хьакимашка дӀа-хьа хьажа, Ӏабдул-МутӀалиб ура латташ Ӏоха лаьрхӀанзар цо, тӀаккха хьавоалавеш шийна йисте из, Ӏохове а ца лоархӀавеш, лаьтта Ӏохайра из, йоах. Лаьтта Ӏохайна Ӏабдул-МутӀалибага хьавале, фу дахьаш венав хьо, сен венав хьо аьнна аьлча, Ӏабдул-МутӀалиба аьлар, йоах. Ӏабдул-МутӀалиба аьнна долча дешаш дӀахезача, ши бӀарг тӀавена висар из, йоах. ХӀай паччахь, аьнна аьлар цо, иштта инкалаш яр са Маккан аренашка яьржаш. Хьа эскаро дӀалаьцай аьнна хезад сона, са инкалаш хьамукъа ялийта, са инкалаш хьога хьамукъа ялийта аьнна ала венав со, аьнна. Э, аьнна аьлар Абрахьата, ма чӀоагӀа дог эттар Ӏа са, ма чӀоагӀа лоархӀам эттабар са дег чу хьоца. Со шун еррига сийлалле йолаш йола, шун Ӏарбий сийлалле хоттаденна долаш дола цӀа дохаде аьнна воагӀаш ва. Ӏа сога ювцараш хьай инкалаш, аьнна аьлча, أيها الملك، إن للبيت ربا سيحميه, аьнна аьлар цо. ХӀай паччахь, аьнна аьлар цо, цу цӀен-м да ва, аьнна аьлар цо, из цӀа лорадергдолаш. وأنا رب الإبل. Со инкалий да ва, аьнна аьлар цо, цудухьа со сай инкалий гӀулакха орцагӀваьннав, Ӏа цу цӀен да, ший да волаш да из цӀа, цо шийна лой лорадергда из, аьнна аьлар цо. Цига Ӏабдул-МутӀалиба инкалаш юхале аьнна, Ӏабдул-МутӀалибаца гӀулакх чакхдаьнна, Ӏабдул-МутӀалиба дӀамукъаваьлар цо, тӀаккха дӀахо из КаӀбат йохае аьнна, из Ӏогаргаволавенначул тӀехьагӀа из Махьмуд яхаш дола из пил, цунна лерге а ваха, цхьан саго: «Ер Даьла цӀа да хьона, Дала мегаргдац хьона, ер КаӀбат йоха ма елахь, укх КаӀбата йисте ма гӀолахь», аьнна, цунна лергача къамаьл даь хиннад цу Махьмудага. ТӀаккха из пил ма дий цар цунна, из КаӀбат йохае аьнна дӀатӀахийта эггара доккхагӀа долаш дола пил из хиннад. Из пил дӀатӀагӀортадаь, из пил тӀа а хийца йохае езаш хиннай из КаӀбат. ТӀаккха КаӀбат хӀанз санна лакха хиннаяц цу заманга. КаӀбат 4 метр мара хиннаяц цу заманга. Ийс дола хиннай из. ТӀаккха из пил, из Махьмуд яхаш дола пил, царна юкъе эггара онда, эггара доккхагӀа долаш пил хиннад из. Из пил, из КаӀбат йохае аьнна, цар цу КаӀбата дӀатӀаерзадаьчул тӀехьагӀа пил Ӏохайнад. Метта даьннадац пил. ТӀаккха йийттай цар цу пила, цар цунца деш хӀама дац, вож дӀахьагӀотташ хиннадац. А малхбоале дӀадийрзадича, малхбоале дӀадодаш хиннад пил. Малхбузехьа дӀадерзадича, малхбузехьа дӀадодаш хиннад. Яман оагӀорахьа юхадерзадича, Яман оагӀорахьа а хьалдодаш хиннад пил. ТӀаккха КаӀбата ӀотӀадерзадича, къилбаседа оагӀув я-кх из, КаӀбата ӀотӀадерзадича, КаӀбатагахьа цхьа ког дӀабоаккхаш хиннабац пило. Эггара тӀехьа из кӀорда а даь, из пил дӀамукъадаьлийтад цар, ший ма дарра юха а дийрза, Яман йолча оагӀорахьа дад дӀадахар из, йоах, из Махьмуд яхаш дола пил. Цудухьа аьннад из Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, дӀа тӀехьагӀа Хьудайбияте ший инкал гора хайнача хана, дӀа Къурайш тайпанца тӀом а латташ, Ӏумрат де аьнна водача хана, ший инкал Къасва яхаш йола инкал гора хайнача хана, асхьабаш, Даьла раьза хилва, из хьагӀотте гӀерташ, из хьагӀатта ца дугаш, из инкал юхамачча яьннача хана خلأت القصواء аьнна, аьнна хиннад асхьабаш, Даьла раьза хилва. Къасва гӀулакха ехар аьнна. Къасва юхамачча яьннай, духьал яьннай, Ӏаса яьннай аьнна. Цига аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: ما خلأت القصواء وليس لها ذلك بخلق. Къасва юхамачча ма яьннаяц. Из цун гӀулакхаца а ма дац. Дала вайта волча пайхамарца, عليه الصلاة والسلام, цу тайпара гӀулакх йийха аз хьовсаргма яц, ولكن حبسها حابس الفيل. Амма бакъда, тхьовра пил соцадаь волча Веза хинна волча Дала соцаяьй-кх из, аьнна, аьлар цо. Тхьовра пил соцадаьдар Веза хинна волча Дала, цу КаӀбатан хьурмат доадайтаргдоацаш. Иштта хӀанз вайга цу КаӀбатан, цу хьараман хьурмат доацадайта, аьнна, е инкал соцаяьй, аьнна, аьлар пайхамара, Даьла салам. Из, إن شاء الله, вай тӀехьа дувцаргда. Из Махьмуд яхаш долаш да из пил дадда царна кӀалхардаьнна дӀадахад, цига Веза хинна волча АллахӀо дӀа форда чура оалхазарий тӀахийца, цу хӀара оалхазарий шин мӀара юкъе баге кхо къартӀо болаш хиннаб. Уж къартӀой детта, къартӀой догӀа хьакха, цу сага керта тӀа ӀотӀакхийтте из, аьшкан кийна чакхбаьле, дегӀача гӀолла Ӏочакхбаьле, из тӀавагӀача говра Ӏочакхбаьле, лаьттахьа Ӏочуховр, йоах, цар къартӀо. Иштта Веза хинна волча Дала из къартӀой догӀа тӀа а хьакха, из эскар хӀалакдаьд. Абрахьатул Ашрам чӀоагӀа ийша-ийша хӀалакхинна даькъаза ваьнна, дегӀа дегаза лазар кхийтта, цигара юхавийрза, дӀа цӀа ваха, Яман мехка дӀа ца кхачале, из Даьла моастагӀа цу наькъа хӀалакхинна венна дӀаваьннав. ТӀаккха цу тайпара Веза хинна волча Дала ший сий долаш дола цӀа лорадаьд. ТӀаккха хьажал, Ӏалимнаха йоах, хьажал, йоах, е Ӏарбий, цу заманга хӀанз Хьиджаз мехка баьха болаш бола Ӏарбий, берригаш хӀама бац аллал мушрикунаш хиннаб ераш. Дин хийца нах хиннаб ераш, Даьлаца ширкал деш нах хиннаб ераш. А ераш насараш хиннаб. Е насараш бакъдолча дина тӀа хиннаб. ХӀана аьлча вай пайхамар виъ вена, صلى الله عليه وسلم, вай пайхамарца цар моастагӀал латталца, вай пайхамара шариӀатаца цар моастагӀал латталца, Ӏийса пайхамара шариӀата тӀа ма бий уж. ТӀаккха Ӏийса пайхамар, Даьла салам хилда цунна, Даьла ва яхаш боацаш, Ӏийса пайхамара хьаденнача шариӀата тӀа сайцараш, а Яман ахӀло иштта хиннаб, бакъдолча дина тӀа хиннаб уж. Бакъдолча дина тӀа боллашехь уж, Веза хинна волча Дала уж боха а беш, ераш харц дина тӀа боллашехь, ераш котбаьхаб-кх, йоах, Веза хинна волча Дала, цу КаӀбатан хьурмат лораде аьнна, цул тӀехьагӀа, 40 ди даьнначул тӀехьагӀа дунен чу воагӀаш вола пайхамара, صلى الله عليه وسلم, болх бахьан долаш, Веза хинна волча Дала из Абрахьа вохавир, йоах. ТӀаккха Абрахьат дӀаваьнначул тӀехьагӀа дӀахо доал кӀезига лаьттад. ТӀаккха дӀахо фу хиннад Яман мехках? Ахьбашаш мишта бийхаб? Тхьовра шиккъой сатӀихьой дашха долаш дола гӀа, из мишта дӀадирзад, бакъ хиннадий из, ха чам хургбий вайна? Цига кхаччалца дукха наьна хӀама хеза ма дий из, Абрахьат вар Макка, из КаӀба юхаяьнна, из дӀавахар, а дӀахо, цигача дӀахо дола хӀама, нах дукха тохкаш оалаш хӀама дац. ТӀаккха цига фу хиннад аьнна аьлча, тхьовра ма аьларий, шиккъой сатӀихьой. А сатӀихь малув аьнна аьлча, сатӀихь малув аьлча, дӀа Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, дунен чу воагӀача бийсан, إن شاء الله, вай тӀехьа дувцаргда из, цу персашта доал деш волаш волча Ануширван яхаш Кисра хиннав, цу замангахь воккха император хиннав, паччахь хиннав, из чувахаш бола боахам тоха а бенна, бийца харц а харцаш, из кхера а венна, сомаваьннача хана венав-кх Мубедан яхаш вола саг. Мубедан цар къадил къудо хиннав, кхелхой кхелхо. Дингахьа, дина оагӀорахьа цар керттера хинна волаш вола, из ва из, цар хьалхаваьнна волаш вола имам ва-кх из дина оагӀорахьа. Из Мубедан вера йоах, хӀай паччахь, цхьа тамашийна долаш дола, унзара долаш дола гӀа бӀаргадайнад сона. Цул тӀехьагӀа цо из гӀа дӀадийцачул тӀехьагӀа, إن شاء الله, вай тӀехьа дувцаргда, из гӀа цо дӀадийцачул тӀехьагӀа, 1000 шера дӀа ца йовш лаьтта йолаш йола, цар сий долаш йола, цар Ӏибадат деш йолаш йола цӀи дӀаяйнай аьнна хабар кхаьчар цунна. Цу хана Ӏарбашкахьара тӀавоагӀаш цхьа кхерам ба вайна. Цхьа кхерам ба вайна. Ӏарбашта юкъера цхьа хӀама ховш волаш вола саг вайта аьнна, цо дӀа Хьирате доал деш волча, цо ан-НуӀман ибн аль-Мундирга каьхат яздаь. Цо тӀавийха хиннав Ӏабдул-Масихь ибн Ӏамр яхаш волаш вола саг. Из, إن شاء الله, вай тӀехьа вувцаргва из, из ва из, из Ӏабдул-Масихь ибн Ӏамр, цул тӀехьагӀа дӀа Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, Пайхамар дӀа а кхалха, Абу Бакр Сиддикъа замангахь Халид ибн аль-Валида, цо Ирак мехка гӀазот де аьнна вахийтача хана, Хьират, укх бусалба нахага хьалуча хана, Хьират бусалба наха кара йоагӀача хана, цигара Ӏарбаша из Хьират хьа а луш ахана, укх бусалба наха Хьират хьа а луш, цига мирный соглашени е аьнна, цар тӀавайтар ва из. 200 шерага кхаьча воккха саг хиннав из Ӏабдул-Масихь ибн Ӏамр. Цу хана цун киса цо лочкъадаь, духьаш корадир йоах Халид ибн аль-Валида, Даьла раьза хилва цунна. Цунца из сулхьа а баь, машар а баь, каьхат яздаь, кулг а яздаь, чакхваьнначул тӀехьагӀа, из дӀа хьа киса йоаллар фу я аьнна аьнначул тӀехьагӀа, духьаш хьалдаьккхар цо, йоах, цу Ӏабдул-Масихь ибн Ӏамро. Нагахьа санна вай барт кхийтта хӀама ца хуле, вай барт кхийтта хӀама ца хуле, муха ийца, муха хабар ийца, сай къам долча юха ца ваха аьнна, е духьаш мана а мана, вала лаьрхӀа вар со, амма бакъда сона хеттача тайпара унзара а доацаш, цхьа иштта камаьрша долаш, эздий а долаш, корадир сона шо аьнна, аьнначул тӀехьагӀа, цига цу Халид ибн Валидо из духьаш хьаийца цунга, из шушинга хьаяьста, Даьлаца а яьккха, Ӏочумелар цо из, йоах. Даггара гонахьара асхьабаш тӀабетталушшехь: «بسم الله خير الأسماء، رب الأرض ورب السماء، الذي لا يضر مع اسمه داء», аьнна, Халид ибн Валидо из духьаш мелар, йоах. «بسم الله», АллахӀа цӀерца мел аз яр, «خير الأسماء», эггара дикагӀа йолаш йола цӀи йола, АллахӀ яхаш йола цӀи я-кх из, «رب الأرض ورب السماء», сигалан, лаьттан Даьла вола, «الذي لا يضر مع اسمه داء», ший цӀи яьккхачул тӀехьагӀа ший цӀерца цхьа а лазаро е, цхьа а уно е зе деш воацаш вола АллахӀа цӀерца мел аз яр аьнна, цо духьаш Ӏочуменначул тӀехьагӀа, цу духьашо зе даь дац Халид ибн Валида. Из, Веза хинна волча Дала цунна гучаяьккха йола карамат хиннай из, да, цу Ӏарбашта, ераш бакъдолча дина тӀа болга а, ераш Далла гаргара нах болга а цунна гучадаккха. ТӀаккха из Ӏабдул-Масихь ибн Ӏамр тӀа а вийха цо Ануширвано, цу паччахьо, иштта гӀа бӀаргадайнад, из гӀа дашха аьнна, деза Ӏа тхона аьнна, аьнначул тӀехьагӀа цу Ӏабдул-Масихь ибн Ӏамро аьннад: «Са вӀаштӀехьдаргдац из, са вӀаштӀехьдаргдац. Из дош хургдола саг-м вов сона». Малав из аьнна, аьнначул тӀехьагӀа: «Шаме, Ӏиракъе доазув къастача метташка ва вахаш са наьна воша. Са тӀехьа ва из. Хьажал, тхьовра вай вийца волаш вола са тӀехьа ва из. ХӀанзчул 100 шерал хьалха вай вийца волаш вола са тӀехьа ва из. Цу РабиӀат ибн Насра гӀа деш хинна волаш вола са тӀехьа ва из. ХӀанз къавенна вала аьнна ха гарга а гӀерта, са озаш илла волаш вола воккха саг ва из». ИншааллахӀ, из вай тӀехьа дувцаргда, нагахьа санна вицвенна хӀама хуле, хьадагадоттаргда Ӏа. ХӀанз цу Яман мехка, цу ахьбаший доал латташ, из Абрахатул Ашрам дӀаваьнначул тӀехьагӀа, кӀезига доал лаьттад аьнна аьлар, вай дӀахо уж цигара ара мишта баьхаб, цар цигара доал дӀа мишта даьннад, ха чам ма барий вай. Иштта цу ахьбаший доал деча замангахьа Сайф ибн Зи Язан аль-Хьимьяри яхаш, цхьа яхь йолаш, денал долаш, тхьовра хиннача цу паччахьа цӀенагӀа волаш саг хиннав. ТӀаккха Сайф ибн Зи Язан аль-Хьимьяри чӀоагӀа сутара хиннав, уж ахьбаший цигара боха а баь арабаха аьнна. ТӀаккха Ӏарбий низ кхоачам болаш хиннабац. Цига цо фу даьд аьнна аьлча, дӀа византийский император вий, из волча ваха а ваха, цунга аьннад цо, цунга гӀо-новкъостал дийхад цо. Нагахьа санна Ӏа сона эскар дайтаре, цу эскара дӀахьалхаваьнна аз уж ахьбашаш боха а баь, цу Яман мехкара доал хьога дӀакховдадергдар оаха, из Яман мохк хьона карабайтаргбар оаха. ТӀаккха цигара цу Къайсаро аьннад, цига доал деш бараш цкъарчоа ахьбашаш ба, а ахьбашаши тхои денгахьа цхьа вежарий да. ЦӀалта из да, шозлагӀа Яман мохк гаьна мохк ба, хӀанз цига эскар а дайта, из Яман мохк доал кӀалха а берзабаь, из Яман мохк аз караберзабаьчул тӀехьагӀа тхона Ӏоткхеташ, цох хьалдоалаш хӀама дац, аьнна, цо ваьсса юхаверзаваьв. Цигара ваьнна Хьирате вахав из. Хьирате доал деш, вай ма аллара, ан-НуӀман ибн аль-Мунзир яхаш Ӏарбий паччахь хиннав, тхьовра хиннача паччахьий тӀехьенагӀа волаш. ТӀаккха акхар тайпан, акхар цӀагӀара саг ма вий из. Амма бакъда ан-НуӀман ибн аль-Мунзир корта мукъа паччахь хиннавац. ТӀаккха персашта доал деш вола Кисра вий? Аха, из Ануширван яхаш паччахь хиннав цу заманга. Из Ануширван цу персий паччахьашта юкъера эггара чӀоагӀа хинна волаш вола паччахь ва из. 48 шера доал даьд цо. 48 шера доал даьд цо. Цо доал деш заман миссел персий хӀама тоаденна таронгахьа а, эскаргахьа а, шахьараш хьаяхаргахьа а, цо доал деш замангахьа миссел персий хӀама тоаденна зама хиннаяц. Ануширван яхар муджаддидул-мулк аьнна маӀан да цун, Ӏарбий меттала аьлча. Доал кердадоаккхаш венар аьнна, доал кердадоаккхаш, болх кердабоаккхаш, хӀама тоадеш венар аьнна маӀан да цун. Вешта шахин-шах аьле оалаш хиннад цох. Шахин-шах яхар маликул-мулук яхар да, паччахьий паччахь яхар да из. ТӀаккха цу Ануширвана доал латтача 40-гӀча шера дунен чу ваьннав Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Цамдера цхьа хьадис доагӀа, амма бакъда из хьадис осал бац, цу хьадиса дийха хьадис да из. «ولدت في زمن الملك العادل», аьннад Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ГӀордаьнна хьадис да из, аль-Хьафиз ас-Сахавичо гӀордаьнна дале, бух бац цу хьадиса, йоах. Нийсхо еш паччахьа заманга ваьв со, аьннад Пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Аьнна яхаш хьадис да-кх, Пайхамара аьнна мича хул из, тӀакхелла хьадис из хилча. Из Ануширван, из аль-Маликул Ӏадил хинна хиларгахьа, нийсхо еш паччахь хинна хиларгахьа, цо персашта нийсдоал даь хиларгахьа. Цун замангахьа миссел Персе хӀама тоаденна, кхы зама хинна йоацаш, иззал чӀоагӀа паччахь из хиларгахьа, из хоадаме да. ТӀаккха цу Ануширвана доал кӀалхаволча укх Ираке баьха болаш бола Ӏарбашта доал деш лаьтта паччахь ва из, ан-НуӀман ибн ал-Мунзир. Хьажал, цхьаькха тамашийна хӀама да-кх, е Ӏарбий сов чӀоагӀа болаш ераш, деналгахьа а, эзделгахьа а, эздий долаш дола гӀулакхашкахьа а ераш сов чӀоагӀа болаш, тхьовра ма аьларий вай, РабиӀат ибн Наср ший тӀехье Ираке Хьирате дӀаяхийтай аьнна, яхийна. Цу Ӏамр ибн Ӏамиро Шаме дӀабахийтаб Ӏарбий. ТӀаккха Ӏарбий даиманна цу персашта, цу румашта балийна баьнна хиннаб. Йоккха паччахьалкхе я, Румера йоккха паччахьалкхе я, Персера йоккха паччахьалкхе я. ХӀаьта а Ӏарбашца даиманна проблемаш хулаш хиннай цар. Ва Ӏарбаш даиманна тӀемаш деш хиннад цар, набегаш еш хиннай. Цхьа уж дӀаэтта, доккха эскар дӀадухьал оттадаь, уж бохабе вӀаштӀехьадоалаш хиннадац, амма бакъда даиманна ераш къарцулаш, ераш бохабе, ераш кагбе, акхар фу хоададий, ераш бух баха вӀаштӀехьадоалаш хиннадац. Цамдара акхар фу даьд аьнна аьлча, цу персаша, цу румаша, е Ӏарбий халкъ-м да ер, иштта прямой правлени вӀаштӀехьаергьяц вай акхарна тӀа. Вай фу дергда аьнна аьлча, акхарех волаш вола паччахь тӀаоттаве, хӀанз дӀа гӀазкхаша мишта ду, вайгара волаш вола паччахь вайна тӀа тӀаоттаве, иштта да-кх вайна доал. Цу тайпара, акхарех волаш вола паччахь тӀаоттаве, акхарех волча паччахьага доал ца дайта вай, вай доал кӀалха цӀаккха вай яхар деш, вайна мутӀахьа болаш дӀагӀоргбац ераш аьнна, Шамера доал Бану ГӀассан яхача тайпага денна хиннад, а акхар доал Маназираташка деннад. Маназираташ Мундир яхачун жамӀ да из. ТӀаккха хӀанз иштта цу Ануширвана доал кӀалха волаш паччахь хиннав ан-НуӀман ибн ал-Мунзир. Из волча вахав-кх из тхьовра вай вийца волаш вола из зӀамсаг. Сайф ибн Зи Язан ал-Хьимяри. Ваха-ваха цу ан-НуӀман ибн ал-Мунзира кадав-кх из. Шо укхаза паргӀатадаьнна дагӀе а, дӀа Яман мехка тхьовра денз ахьбашаша беш низ ба, зулам да, Ӏарбашка бахьаш бала ба, валла сагот доацаш ма дагӀий шо укхаза, аьнна, из кадачул тӀехьагӀа ан-НуӀман ибн ал-Мунзира аьннад, фу дергда аз, аьннад цо. Со сай корта мукъа паччахь валаре, со орца воагӀаргва хьона, со корта мукъа вац. Амма бакъда, аьннад цо, хӀара шера цу Ануширвана тӀа а вахе, цунна аз отчёт луш, доклад луш, цунна тӀавахар нийслу са. Нагахьа санна хьо раьза вале, аз цу паччахьа тӀавугаргва хьо, аьннад цо. Мегаргда хьо цунна тӀаводача хана со а тӀавугалахь, аьнна, цу ан-НуӀман ибн ал-Мунзираца из Сайф ибн Зи Язан ал-Хьимяри цу Ануширван яхаш волча цу паччахьа тӀавахав. Цу ан-НуӀман ибн ал-Мунзираца Сайф ибн Зи Язан ал-Хьимяри Ануширван волча тӀавена, цу Кисрайгара гӀо дийхар цо, йоах. Нагахьа санна Ӏа эскар хьадайта воале, цу эскара дӀахьалхаваьнна аз Ямане дӀа ца а ваха, уж ахьбашаш лелха а баь, аз Яман мехка хьа доал кӀалхаберзабергбар аз. ТӀаккха цига цу Ануширвано, Яман мохк гаьна уллаш мохк ба, хьа цига дайта эскар дац, тӀаккха аз карабеча а цига доал де, гаьна моттиг ма йий из. Цхьаккха пайда бац сона аз Яман мохк, аз сай паччахьалкхенах хьатохара, сона тӀакхеташ хӀама дац, аьнна, тӀаккха гаьннара ваьнна хӀама вийна вий из, тӀаккха эздий паччахь хиннав из а. Иштта ваьц из юха ца вахийта, аьнна, цунна дошо а денна, бохаш дизза дошо а денна, из юхаверзаваьв цо. ТӀаккха вож вар чӀоагӀа дог дийха араваьннав, хӀанз укхунна дошо е, укхунца е валла сакъердалуш хиннавац. Ше арабаьккха болаш бола никъ, ше сатийса долаш дола хӀама дийхачул тӀехьагӀа чӀоагӀа дог дийхе хул-кх из. ДӀаара а ваьнна, цо шийна хьаденна долаш дола дошо дий, цун эскара юкъе дӀа а дийкъаш дӀавахав из. Цу дошох шийна хӀама ца хетам даьра, из дошо царна юкъе дӀа а дийкъаш дӀавахачул тӀехьагӀа Ануширвана дӀахазад из. Кисрайна дӀахазад, Ӏа дӀаденна долаш дола дошо-м цо дӀадийкъар хьона, аьнна аьлча, юха тӀавоалавел сона из, аьннад цо. Юха тӀавоалаваьчул тӀехьагӀа, ай, аз хьайна баь болаш бола лоархӀам боа ма бир, аз хьайна дошо денначул тӀехьагӀа, аз дошо дӀадийкъар ма йоахий Ӏа, аьнна аьлча, сона санна деза хьа дошо, аьннад цо, са Яманера лоамаш дошо хилча, аьннад цо. Укх Ануширвана безам тӀабахийта ваьллав из. Яманера лоамаш дошо да яхарг мичад из, хӀаьта а са мохк хоза мохк ба хьона яхар да из. Из цо аьнначул тӀехьагӀа тӀаккха соцаваьв из Ануширван. Дага а ваьнна, аз хоам бергба хьога, аьннад цо. ТӀаккха дагаваьнначул тӀехьагӀа фу дича бакъдар аьнна аьнначул тӀехьагӀа, хьаькъале наха, хьаькъале насихьат лу-кх, хьаькъале болча наха аьннад, хьажал, аьннад, хӀай паччахь, вайна зене бац из мохк. Цига денз вай фу де йиш я? Из ше дӀахьалха ма воаллий эскара, из дӀахьалха воаллаш хилча, вай дӀа набахте чубехка боахкаш, боабе аьнна кийчбенна, смертный казнь приговорить баь дуккха нах ба. Уж хӀаьта-вета боабе безаш ма бий вай. Эрна ца боабеш уж. Вай уж дӀаарабаьхача цунца дӀабохийта, Нагахьа санна уж котбоале, валлахӀи, вай къахьега ца дезаш, из Яман мохк вай доал кӀалхабоагӀа. Кхы деррига дӀадаьлча, цигара вайна хьабала пайда беце, Яман мохк вай доал кӀалхаб аьнна аьлча вайна, цох сий айлу цох цкъа латта. ШозлагӀа латта, нагахьа санна уж ийша хӀама хуле, хӀаьта-вета вай боабе ма лаьрхӀа бар уж, вай боабе ца безаш, цига бовргба уж аьнна аьнначул тӀехьагӀа, из аьнначун дош къоабалдаьд цо Ануширвана, из Сайф ибн Зи Язан аль-Хьимяри хьалха а ваьккха, эскар дахийтад цо. Из цхьабола тарих Ӏалимнаха Сайф ибн Зи Язан аль-Хьимяри ва йоах, цо эскар хьалхаваьккхар. Цхьабола тарих Ӏалимнаха, масала, МасӀудичо «Муруджу аз-Захаб» яхаш дола жай чу, цо Сайф ибн Зи Язан аль-Хьимяри замангахь нийсденна дац из, Сайф ибн Зи Язан аль-Хьимяри тӀаваха хиннав цунна, мегаргда аз эскар дайтаргда хьона аьнна, чӀоагӀале яь хиннай цунна цу паччахьо, тӀаккха цхьа хӀама юкъе иккха цунна из вӀаштӀехьадаьннадац, из Сайф ибн Зи Язан аль-Хьимяри дӀаваьннав, цун воӀ хиннав МаӀди Кариб яхаш. Цу воӀо тӀа а ваха, иштта са даьна Ӏа яь чӀоагӀале яр, сай даьна Ӏайха денна долаш дола дош хьогара кхоачашдар дех аз аьнна, цун воӀ ва йоах из. Мича тайпара вале а, да вале а, воӀ вале а, цу Зи Язан тӀехьенах волаш вола паччахь хьалха а волаш, эскара из хьалхаваьнна, эскар тӀехьа долаш, Ямане чу а баьнна цар, уж ахьбашаш тӀом баь, эша а баь, уж ахьбашаш хьакха цига ара а баьха, доал укхун кара дийрзад. Сайф ибн Зи Язан аль-Хьимяричун доал кара дийрзад, из вале а, е цун воӀ МаӀди Кариб вале а, мича тайпара. ТӀаккха дӀа Ануширвано из дӀахезачул тӀехьагӀа, укханах ший доал кӀалхаргволаш паччахь ваьв. Короновать ваь цига, Ӏарш Ӏооттаяь, паччахьа Ӏарш Ӏооттаяь, цига доал дӀаоттаяь цо. Цу замангахьа Ӏарбашта, Ӏарбий гӀойрен тӀехьа мел бахаш бола Ӏарбашта из дӀахезад, чӀоагӀа цох боккха кхаъ хиннаб, хӀана ахьбашаш лелхабар, тхьовра доал деш хиннача паччахьий цӀенга юха доал юхакхачар, амма бакъда тхьовра хинна доал-м корта мукъа долаш доал ма дарий, хӀанзара дар корта мукъа деце, хӀаьта а ахьбашаш лелха ма баьбий, кхы деррига дӀадаьлча, дӀа доал кӀалхавале а паччахь ма вий акхар аьнна, цу замангахьа масса Ӏарбий тайпаш ихад, цу Сайф ибн Зи Язан аль-Хьимяричун ловца баккха, из даькъала вувца, цу замангахьа яха нийсъеннай Къурайш тайпан делегаци. Ӏабдул-МутӀалиб хиннав, Ӏабдуллахь ибн ЖудӀан хиннав, Абу Суфьяний даь-да Умайят ибн Ӏабди-Шамс хиннав, тӀаккха Абу Салт ас-Сакъафи хиннав, дӀа Сакъиф тайпан аьла. Абу Умайяти да ва из, Абу Салт ас-Сакъафи. Цига бахаб уж, бахачул тӀехьагӀа, паччахь волча дӀатӀакхаьчачул тӀехьагӀа, Ӏабдул-МутӀалиба чӀоагӀа хоза говзача, кӀоаргача къамаьлаца хоза ловца баьккхаб цу паччахьа. ТӀаккха ловца баьккхачул тӀехьагӀа цун къамаьлаца, цун гӀирсаца, тӀаболаш бола гӀирсаца, цун эздий оамалца, цун гӀовсибатаца, цхьа иштта цецваьнна хьо малув аьннад цо. Ӏабдул-МутӀалиб ва со аьннад укхо, ХӀашимий воӀ. Тха йиший воӀ ва хьо аьннад цо. Ва аьннад укхо. ХӀара йиший воӀ ма вий из, хӀана аьлча дӀа Мадинатера бахаш болча Ӏарбий йиший воӀ ма вий ер. А Мадинат ахӀлой Яманера дӀабаха ба ма аьларий. Ва аьнна аьнначул тӀехьагӀа цига шо дӀаарадовла укх Ӏабдул-МутӀалибаца, дӀа къамаьл да са аьннад цо. Ӏабдул-МутӀалиб вита, цу паччахьо кхаъ баьккхаб-кх Ӏабдул-МутӀалибага: «ХӀай Ӏабдул-МутӀалиб, хьа букъах хьавала везаш тӀеххьара пайхамар ва», аьнна. Аьнна пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, куцаш цо Ӏодийцачул тӀехьагӀа, наьна керахь волаш да дӀаваргва цун, зӀамига волаш нана дӀайергья цун, даь-дас, цул тӀехьагӀа даь-да дӀаваьнначул тӀехьагӀа даь-вошо Ӏунал дергда цун, хьакхевергва из, Мадинате хӀижрат ду моттиг хургья цун, аьнна, цо цун куцаш Ӏодийцачул тӀехьагӀа Ӏабдул-МутӀалиб, хӀаьта пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дунен чу а ваьнна, из дунен чу валалехь цун да дӀа а ваьнна ха хиннай из, Ӏабдул-МутӀалиб суждане вахар йоах. Саждату шукр дир цо йоах АллахӀа. ТӀаккха из Ӏовувцаш волаш вола дезалхо дунен чу ваьннав аьнна, укх Ӏабдул-МутӀалиба цунга кхаъ боаккхаш, доккха совгӀат денна, дӀа укхунца хам болаш болча наха доккхий совгӀаташ ма даьдий цо, укхунна иттаза дукхагӀа совгӀат деннад цо. Из совгӀат денна Ӏабдул-МутӀалиб юха шера шийна тӀавеллахь аьнна, цу паччахьо юхаверзаваьв из, дӀа цӀаболхача хана, дӀа укхунца хам болаш бола новкъосташ, Ӏабдуллахь ибн ЖудӀана, Умайя ибн Ӏабди-Шамса, кхычар а: «Ва Ӏабдул-МутӀалиб, хьона иттаза дукхагӀа совгӀат ма даларий цо, йиший воӀ воландаь, оза безам баьб хьогахь цо», аьнна аьлча, Даьлахьа, цо сона денна долаш дола совгӀатаца доккхал де дезац шоана, цо сона денна долаш дола совгӀат хьага дезац шоана, цо сога шуга дӀа ма ювца аьнна йийца йолаш йола къайле я аьнна, аьннад цо, цох хьага мегаргда шоана, аьннад. ТӀаккха цу паччахьо аьнна хиннад цунга: Со вагӀа аьнна зама нагахьа санна гой, аьнна, аьннад цо. Сай эскар ийца, Ясрибе Ӏо а ваха, цо хӀижрат деш йола зама гарга кхаьчача хана, цун Ӏо кӀал эскар хургдолаш санна кӀийле кийчъергья аз, аьннад цо. ХӀаьта тӀадоагӀача шера Ӏабдул-МутӀалиб юха ваха везаш эттавац, хӀана аьлча Ӏабдул-МутӀалибар цу шера цӀабирзачул тӀехьагӀа ахьбашашта гӀолла кхалхар хиннад цу паччахьа. Ахьбашашта гӀолла кхалхар мишта хиннад? Ахьбашашца лелхабаь ма хиннабий, хӀаьта а уж лелхабеча хана цхьацца есарал лаьца, укхунна чулатташ лай хиннаб. Царех цхьан лаьво тийшабелха вийнав ер. Из вийначул тӀехьагӀа цига цу Ануширван яхача паччахьо керда паччахь вайтав, персех волча паччахь вайтав. Из дӀа Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Хьудайбияте машар баь, Къурайш тайпанца машар баь, цу Кисрайга, из бусалба дина тӀавехаш, каьхат дохьийташ, цо из каьхат дӀатӀа а даь, Бадан яхаш вола паччахьа доал лаьттача заман кхаччалца дӀалаьттад цу Персе, цу Йемен мехка хинна долаш дола доал. Цул тӀехьагӀа цу Бадано иман дилла, иншааллахӀ, из вай тӀехьа дувцаргда, цу Бадано иман дилла, тхьовра шиккхой а, сатӀихьой а гӀадашхарах тарла, из Йемен мохк Пайхамара кара бенаб, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Тахан денга хьакхаьчаб-кх из, къематденга дӀа а гӀоргба из, Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, уммата кара а болаш, тӀаккха Пайхамара уммата кара из хилча, Пайхамара доал ма хулий цига латташ дар, шиккхой а, сатӀихьой а даьшха долаш дола гӀа, РабиӀат ибн Насра бӀаргадайна долаш дола гӀа, ший ма дарра кхоачаш хиннад. Ӏабдул-Мажид, из паччахь ва, из СатӀихьа йиша ва, из гӀа хатта вахийтар, из Дала ший аьнна тӀайоагӀача программе аз малар хьоахадергда вай, Даьла раьза хилва хьона, баркал. Хьамсара мехкахой, Даьла раьза хилва шоана ладувгӀара, иншааллахӀ, тӀайоагӀача программе аз малар дӀахо из дувцаргда вай, хьадика хилва шун.